Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channelnya Hasibna Vlog. Nah, pagi ini kita akan jalan-jalan ke pasar dulu ya kan. Bronjo, harus masak ini. Belanja dulu di pasar, masak-masak. Mau cari bebek ya. Oh, kita nanya-nanya dulu ya, cari buah naga ini guys. Limen Hongsun Ali. Hah? Hongsun. Nih. Yau izin ah. Izin aja. Tuh ya. Ini boleh anu guys. Ini kan enggak izin. Guys, boleh buah naga sih ya. Masang ke iba apa? Guys, boleh tutup soal guys. Sekuai. Oh, cempu yang mas sekuai. Tinggal lek gedung bawang guys, ini guys. Gua bumbu. Ayo deh semua. Oke ya, Ike, suka ya. Oke guys, kita akan cari-cari apa bebek dulu ya. Oke. Oh, cari bebek dulu. Ini kita tawar harga dulu berapa? ¿300? ¿230? 这不是便宜，卖羊排可以吗？羊排可以啊，羊排。不过一半，这个一半，两，一半多少？一半两百。不要两百。这个一半羊排有没有？这个羊排多一点点。羊排啊，可以。羊排多一点点，啊，这个没有两百，这个。羊排要啊？没有不可以，这个了，这个可以，可以啦。不行，不行，可以。好，这个一半可以，一百多。 个羊羊排多少？羊排多少？差不多两百四、两百五、两百三左右。羊排啦，羊排一啊，羊排一。不行，这个。羊排二 OK 啊。OK guys， setengah bebek harganya 220 begini. 100。 对呀，这，小小的。对呀，小小的。Oke guys, itu tadi udah kita belanja di pasar ya. Belanja beli bebek buat dimasak cari cantar. Ini lagi di helep, yaudah ntar ketemu lagi ya di channel berikutnya, di vlog berikutnya. Ini kita mau cari minum dulu ya buat apa namanya? Diminum tadi soalnya habis olahraga. Biasa hari jogging hari Minggu. Ya udah saya akhiri.